25 шықәса раԥхьа аԥсуа арбџьармчқәа ирылшеит Гагра ақалақьи араиони ахақәиҭтәра. Ари аиааира дуун, уи ибзоураны иаԥыхын арратә блокада. Аҟазаареи аҟамзаареи ирыбжьагылаз ҳажәлар ршьамхы шадмырсуа, ампыҵахалаҩцәа ҳтәыла ралцара шрылшо аршаҳаҭит Ԥсоу аҳәаа иахашәыршәарыз аԥсуа бираҟ. Гагра араион ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа ирылагеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа рҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Араҟа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, атәыла аиҳабыреи, аибашьра аветеранцәеи, ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Аибашьраан еиҿкааз ҳарбџьармчқәа рзы Гагра араион ахақәиҭтәра ақәҿиара змаз раԥхьатәи жәыларан. Усҟан дара ацхыраара ду рырҭеит Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа. Гагра ахақәиҭтәра ргәашьамх арҵареит ҳаибашьцәа. Агәра днаргеит ампыҵахалаҩцәа рҟынтәи рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра шрылшо. Ҳазшаз имчала ҳарҭ ҳазегьы ҳҽеибаркны, ҳжәҩахыр еибаркны, абас ҳанеиха, алҵшәагьы ааԥшит Аԥсны, аиааирагьы ҟалеит. Иҟалозар, ҳазшаз сиҳәоит, абзиа шәақәшәо Анцәа шәҟаиҵаат, аҿар ҳара иҟаҳҵаз ааԥсара рызегьы, шәарҭ ҳара ҳаамышьҭахь игылоу аҿар иҵегьы инагӡаны, пату ақәҵаны иныҟәыжәго Анцәа шәҟаиҵаат. Гагра ахақәиҭтәра амш агәырӷьара еиԥш алахьеиқәрагьы ацуп. Ақалақь аҭарцәраан иҭахеит 100-ааҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Урҭ рахьынтә 15-ҩык Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала еибашьра иааз роуп. Урҭ рыхьӡ кашәар ақәым. Уаҳа еибашьра ҟамлааит, иахьа ҳҿар игылоу рхаан аԥшӡара ҟалааит, ахаара ҟалааит, анамыс, апату, ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳандуцәа иаҳзаанрыжьыз, убри еилаҳкаауа, убри ҟаҵаны иахьа ҳаԥсны ҳақәгәырӷьо. Ари аныҳәа зегьы ҳзыҳәан ныҳәа дууп, Гагра аҭарцәра. Сара сашьа еиҵбы абра дҭахеит, ҽаанбзиала шәнеиаат, ирхамышҭаат абарҭ аҷкәынцәа, рыԥсы дмырԥхашьаат, иаҳмырԥхашьаат, рхадамра ианырга ҟамлаат иахьатәи аамҭа. Гагра араион ахақәиҭтәра аҳаҭыр азы иахьа ақалақь аҿы еиҿкаан аныҳәатә уснагӡатә ду. Уи иалагаанӡа имҩаԥгаз амитинг аҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гагра ахақәиҭтәра амш рыдиныҳәалеит еизаз. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу Гаграа, иахьа Гагра имҩаԥысуа ахҭыс ду ҳажәлар зегьы ирзеицеиԥшу ныҳәоуп. Ари ақырҭуа агрессорцәа реилаԥыхаараҿы раԥхьатәи агәыӷреи агәрагареи ҳазцәырызгаз аиааира дууп. Араҟа Гагра еилыхәхаа иааԥшит ҳаибашьцәеи ҳкомандирцәеи реимадара амч, ҳажәлар ракзаара, ахақәиҭразын ақәԥара амҽхак. Араҟа иҵегь аҽарӷәӷәеит Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәеи ҳареи доуҳала, ҭоурыхла ҳаизааигәара. Аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаидызкыло ҳаԥсадгьыл абзиабара ду. Гагратәи ажәыларатә операциа агәашәқәа ҳзаанартит Урыстәылаҟа, ҳакәша-мыкәша иҟоу адунеи ахь. Ари аиааира алшара ҳнаҭеит ҳамчқәа реидкыларазын, нас ақырҭуа мпыҵахаларатә архәҭақәа Аԥсны атерриториа ҿааӷьыра рымамкәан ралцаразын. Ҳхы лаҳарҟәуеит Гагра араион ахақәиҭраан фырхаҵарыла иҭахаз зегьы ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Гәык-ԥсык ала ишәыдысныҳәалоит Гагра ахақәиҭра 25 шықәса ахыҵра амшныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟара бзиа, анасыԥ, аизҳазыӷьара, аманшәалара. Анаҩс имҩаԥган аԥсуа естрада артистцәеи акәашаратә гәыԥқәеи злахәыз аныҳәатә концерт. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҵәамшьи ашәаԥшьи рыхцәы ҟаԥшьқәа рԥоит. Адгьыл иазымкыз шәаԥсуа бираҟқәа ажәҩан рыҽналаку абар иҽырбоит.